Es tsis yog li uas neeg ntiaj teb xav thiab tsis yog li neeg ntiaj teb hais uas Yexus Khetos thiab Yexus Naxales ces yuav yog tib tug nkaus xwb. Kom nej nco ntsoov tias thaum Tswv Yexus ua kev cai raus dej ntawd Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los nyob rau hauv Yexus Naxales xwb yom. Yog li ntawd Yexus Naxales nws yuav tsum mus cuag Leej Txiv, es Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv uas yog Khetos thiaj li los yug tau ua tib neeg, nws thiaj li yuav los qhia tau qhov tseeb thiab nws thiaj li yuav los txhais tau phau Vaj Lug Kub rau peb. Niaj hnub nim no nws twb los nrog peb nyob lawm. Nws twb coj peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb ua ntu zus kawm thiab paub txog Vajtswv txoj lus uas Vajtswv muab zais nraim nkoos tsis pub rau neeg ntiaj teb paub. Niaj hnub nim no nws twb los ua tej hauj lwm ntawd lawm. Neeg ntiaj teb lawv tsis paub, lawv tsis txais yuav thiab lawv tsis quav ntsej txog qhov uas Tswv Yexus rov qab los. Yog li ntawd nws mus cuag Leej Txiv lawm, Leej Txiv thiaj txib Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los nrog peb nyob thiab los nyob rau hauv peb lub siab. Qhov ib, nws nyob rau hauv peb lub siab qhia txog peb paub txog qhov zoo qhov phem thiab qhov yog thiab qhov tsis yog. Qhov ob, nws los yug ua tib neeg nrog koj thiab kuv peb sawv daws nyob, neeg ntiaj teb thiaj yuav thuam tau thiab ntxub tau nws no na. Nej nco ntsoov nyob rau tom Mathais tau qhia tseg tias yog leej twg thuam Leej Txiv thiab thuam Leej Tub, Vajtswv zam txim tau. Tiam sis yog hais tias leej twg thuam Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis hais tiam no thiab tiam tom ntej Vajtswv yuav tsis zam txim. Nej puas nco lawm hais tias yog hais tias Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv tsis los yug ua neeg es nws tsuas yog los nyob hauv koj thiab kuv peb lub siab xwb, leej twg yuav thuam tau nws? Leej twg thiaj yuav tsim txom tau nws? Nws yuav los yug ua neeg, neeg ntiaj teb thiaj li thuam tau nws, lawv thiaj ntxub tau nws thiab lawv thiaj thuam tau nws no na. Ces kom nej nco ntsoov hais tias nws yuav los yug ua neeg tiag tiag li, es neeg ntiaj teb thiaj li yuav thuam tau nws, lawv thiaj ntxub tau nws. Yog nws nyob hauv peb lub siab xwb no ces nws yuav qhia tsis tau rau peb hais tias neeg ntiaj teb yuav paub tsis tau hais tias ub tus ntawd muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig no es lawv yuav tawm tsam nws tau li cas. Nws yuav los yug ua neeg li koj thiab kuv peb, neeg ntiaj teb thiaj li yuav thuam thiab tawm tsam tau nws no na. Peb nyeem Vajtswv txoj lus mus ntxiv. Nyob ntawm nqe 8 nws hais tias thaum nws los lawm nws yuav qhia rau neeg ntiaj teb paub txog txoj kev txhaum, kev ncaj ncees thiab Vajtswv txoj kev txiav txim. Amees, Vajtswv tsaug. Hnub no nws rov qab los lawm. Nws los qhia txog peb neeg ntiaj teb ib yam li uas peb haiv neeg Hmoob, peb tsis paub hais tias peb ncaim ntawm Vajtswv mus lawm, peb yog tus tub loj leeb uas tau khiav ntawm Leej Txiv mus. Peb yog haiv neeg Yixalayees uas tau ncaim ntawm Leej Txiv mus lawm, uas Vajtswv muab piv txog tus poj niam uas khiav ntawm tus txiv mus lawm na yom. Peb haiv neeg Hmoob yog cov neeg ntawd. Hnub no nws rov los qhia rau peb hais tias peb tawm tsam Vajtswv thiab peb tau khiav ntawm Vajtswv mus lawm. Peb yog Vajtswv haiv neeg uas Vajtswv hlub tshaj plaws li. Es hnub no nws rov qab los qhia rau peb hais tias peb mus teev luag lwm tus tej dab qhuas lus, lossis peb mus pe luag lwm haiv neeg tej vaj tswv lauj no yom. Nws qhia txog peb tej kev txhaum rau peb, kom peb paub hais tias Vajtswv yog leej twg es peb tig los cuag Vajtswv thiab leej paub Vajtswv. Nws los qhia li ntawd, thiab nws los qhia txog txoj kev txiav txim uas Vajtswv los txiav txim rau lub ntiaj teb no. Niaj hnub nim no cov ntseeg feem coob nyob rau hauv church lawv yeej tsis paub hais tias Tswv Yexus yuav los ua Vaj Ntxwv kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo. Txawm yog lawv yuav tuav rawv Vajtswv txoj lus ntawm tes los lawv yeej tsis quav ntsej thiab tsis ntseeg txog hais tias Tswv Yexus yuav rov los rau hauv lub ntiaj teb no. Lawv tuaj tawm tsam peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb mas lawv tsuas yog hais tias Tswv Yexus yeej tsis rov los tsuj lub ntiaj teb no ib tawm ntxiv lawm. Vajtswv txoj lus nyob qhov twg hais tias Tswv Yexus tsis rov qab los lawm? Nej tsis tau nyeem Vajtswv txoj lus los? Tom Mathais tshooj 24 yeej hais txog hnub uas Neeg Leej Tub los, nws yuav los nyob saum ib ntawv ntuj. Nej muab qhov ntawd los nkaug peb, nej muab tom Mathais tshooj 24 los nkaug peb, nej yeej tsis paub tsis nkag siab. Nyob rau tom Henplais tshooj 9 nqe 28 hais txog Khetos yuav rov qab los. Nyob rau tom Mathais, Tswv Yexus hais tseg, Mathais tshooj 10 nqe 28 tod hais txog qhov uas Yexus, Neeg Leej Tub, yuav los ua Vaj Ntxwv kav lub ntiaj teb no. Ua li cas neeg ntiaj teb yuav tsis quav ntsej tsis ntseeg kiag li? Nej puas paub lawm hais tias Vajtswv txoj lus yeej muaj ntau kawg nkaus li hais txog qhov uas nws yuav rov qab los. Tom Tshwm Sim tshooj 20 tod los yeej hais txog qhov uas Yexus Khetos yuav rov los ua Vaj Ntxwv kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo los neeg ntiaj teb yeej tsis ntseeg li. Hnub no nws rov qab los lawm, nws thiaj li los qhia rau peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb. Peb yeej paub hais tias nws los rau hauv lub ntiaj teb no lawm, nws yuav los ua vaj ntxwv kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo tag mam li txog qhov uas nej niaj hnub tos hais tias nws los nyob saum ntuj es peb yuav ya mus ntsib nws saud no na. Yog vim li cas kuv hais li ntawd? Rau qhov Tswv Yexus mus lawm nws thiaj txib Vaj Ntsujplig los, Vaj Ntsujplig thiaj los qhia txog tej no ne. Thaum ub Tswv Yexus hais tom Mathais tshooj 24 nqe 30, 31 tod, nws hais txog hnub uas Neeg Leej Tub los, nws yuav los nyob saum ib nta ntuj, thiab yuav muaj cov tim tswv nrog nws los. Nws yuav tshuab raj tshuab xyu hu nrov nrov saum ib nta ntuj tuaj. Hnub ntawd nws yuav txib nws cov tim tswv mus plaub ceg kaum ntuj sau cov neeg uas nws twb xaiv cia lawm los nyob rau ntawm nws lub xub ntiag. Yog li ntawd, tej lus no Tswv Yexus ua paj lug qhia xwb. Hnub no nws mus lawm, nws thiaj li thov Leej Txiv thiaj txib Vaj Ntsujplig los nrog peb nyob. Nws thiaj los txhais Tswv Yexus tej lus no rau koj thiab kuv peb. Yog li no hais tias thaum ub Tswv Yexus los ntawd mas tsis tau muaj cov xov tooj tam sim no peb siv, tsis tau muaj cov fuab cua internet tam sim no peb siv niaj hnub nim no yom, Tswv Yexus thiaj muab ua paj lug hais xwb na. Niaj hnub nim no nws los nrog peb nyob lawm, nws los nyob saum ib nta ntuj uas yog saum fuab saum cua, saum xov tooj cua, saum pawg ntseeg Vajtswv hlub peb saum no. Saum lub xov tooj cua saum no hu mus thoob lub ntiaj teb, txhua haiv neeg thiab txhua qhov puav leej hnov. Yom, niaj hnub nim no peb leej niam tej lus qhuab qhia los yog peb cov ntseeg uas yog nws xaiv los ua nws txoj hauj lwm. Txhua tus puav leej qhia Vajtswv txoj lus, yog hais txog qhov uas cov tim tswv mus sau cov neeg uas nws twb xaiv cia lawm los nyob ntawm nws lub xub ntiag. Yog li ntawd niaj hnub nim no nws los nyob saum ib nta ntuj hu lawm, yog leej twg yog cov uas muaj pob ntseg thiab ib yam li uas lawv hnov es lawv nkag siab lawv to taub, es lawv los ntseeg nws, es lawv mus ntsib nws saum ib nta ntuj ces cov ntawd yog cov ya tau mus ntsib nws saud. Ho cov uas lawv yeej tsis quav ntsej, lawv hais tias yeej tsis yog, yeej yog dag thiab cuav xwb lauj no ces lawv tsis quav ntsej txog qhov uas Tswv Yexus rov qab los nyob saum ib nta ntuj hu cov neeg tuag sawv rov qab los na yom. Lawv tsis quav ntsej txog qhov ntawd ces lawv niaj hnub tos hais tias hnub uas nws los saum ntuj los ya dawb paug los peb cia li yuav ya kiag mus ntsib nws saum ntuj. Ua li cas yuav ua tau li ntawd? Nej yeej tsis lees paub txog qhov uas Tswv Yexus hais nyob rau tom Mathais tshooj 10 nqe 28 tod hais txog hais tias cov neeg tiam no yuav tuag tsis tau tas ua ntej lawv yuav pom Neeg Leej Tub los ua vaj ntxwv. Nej tsis quav ntsej txog qhov nws yuav los ua vaj ntxwv li los? Nws yuav los ua vaj ntxwv kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo na, thaum dhau 1000 xyoo tag mas txog qhov txiv txim uas nej thiab kuv peb ya mus ntsib nws saud es cov tuag tiag tiag mam li sawv los na. Vajtswv piv txog lub cev uas tuag sawv los yog Vajtswv piv txog peb haiv neeg Hmoob uas ncaim ntawm Vajtswv mus lawm. Peb tuag tsis yog tuag ntawm nqaij tawv, tiam sis peb tuag ntawm sab ntsuj plig, peb tuag ntawm Vajtswv, peb tsis paub peb tus Vajtswv yog leej twg, peb tuag ntawm Vajtswv lawm, Vajtswv thiaj muab peb piv hais tias peb yog lub cev uas tuag lawm. Ib yam li tom Exekees tau hais tseg hais tias peb yog lub hav pob txha qhuav uas yeej tsis muaj nqaij muaj tawv qhwv li yom. Yog li ntawd Vajtswv thiaj muab piv hais tias hnub uas nws los hu, hnub uas Tswv Yexus los nyob saum ib nta ntuj hu cov uas tuag yuav mus ua ntej thiab ntsib nws saud. Ua ntej cov neeg ciaj mam li los. Cov neeg ciaj yog leej twg? Cov neeg ciaj yog luag lwm haiv neeg. Luag lwm haiv neeg lawv yeej paub lawv tej vaj tswv, lawv tej dab qhuas, tsuas yog peb haiv Hmoob peb thiaj tsis paub peb tus Vajtswv lawm xwb, peb thiaj yog haiv neeg uas tuag ntawm Vajtswv lawm tiag. Qhov no tsis tau yog hais txog hnub uas Tswv Yexus los es cov tuag tiag tiag tom qhov ntxa sawv na, nws yog peb haiv neeg Hmoob uas tuag ntawm Vajtswv xwb. Nws yuav los hu cov neeg tuag ua ntej no ces niaj hnub nim no nws twb los nyob hauv peb haiv neeg Hmoob, nws twb los hu peb Hmoob ua ntej dua li mam li hu luag lwm haiv neeg uas yog cov neeg ciaj. Nws yuav los hu cov tuag ua ntej, cov tuag yuav mus ntsib nws ua ntej tag no ces cov neeg ciaj mam li los ua qab no ces yog qhov uas cov neeg tuag uas yog peb haiv neeg Hmoob yuav los ntseeg nws ua ntej thiab nws hu peb ua ntej, tom qab ntawd nws mam li mus hu luag lwm haiv neeg. Kom nej paub li ntawd na. Cov tuag tiag tiag no mas nej mus saib tom Tshwm Sim tshooj 20 tod mas cov tuag tiag tiag mas yuav yog tus Tswv Yexus Khetos los ua vaj ntxwv kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo lawm, dhau 1000 xyoo lawm cov tuag tiag tiag uas nej hais ntawd mam li sawv los. Kom nej paub li ntawd na, peb yeej tsis yog lam tau lam qhia thiab peb tsis yog lam tau lam hais, peb yeej hais tiag tiag li, peb yeej hais li Vajtswv txoj lus hais xwb na.